Чурапчыттан төрүттээх Анастасия Эверстова төһө да 82 хаарын ууллардар иннэлээх сабы илиититтэн араарбакка күн солото суох сылдьар. Кини ытык сааһыгар диэри сүрэҕин сылааһын иҥэрэн тикпитэ, оҥорбута баһаам элбэх. Ол иһигэр сүөһү сылгы тириититтэн сымнаҕас олбохтор, көбүөрдэр, паннолар бааллар. Иистэнньэҥ киһиэхэ таҥас кыраһына, тыс собуонньуга таах хаалбат. Холобура бу халыҥ үтүлүк дьэ бытархан тымныыга абыраллаах таҥас. Оттон сутуруо ыстааны кэттэххэ хайдахтаах да чысхаан буурҕа курдаттаабат буоллаҕа. Иистэнньэҥ киһи айа сатын эмиэ көрүүлээх-истиилээх. Били түүннэри-күнүстэри ханыыбын. Түүн көрөбүн, били көрөбүн дииллэригэр дылы түүн ээ бээ маннык гыннахпына асын маннык гыныам, инньэ гыныам диэн ханаан иһин турар буоллаам дии. Уонна онтулабын син хайаан даҕаны таһаарабын. Анастасия Эверстова курдук билигин республикаҕа үс тыһыынчаттан тахса дьоҕурдаах киһи баар. Кинилэртэн 160-тан тахса талба талааннаах норуот маастара үрдүк ааттаах. Бу нэдиэлэҕэ дьоҕурдаах бастыҥа дьон Дьокуускайга мустан үлэлэрин киэҥ көрүүгэ таһаардылар. Үс саха үгэһин үйэтитэ тэрээһин быйыл Симэх галерея тэриллибитэ 20 сылыгар ананна. 92 сыллаахха тэриллибиппит. Ол тухары 500 республика, Россия аан дойду таһымнаах выставкаларга кытынныбыт, тэрийдибит. Тэрээһиммит үлэтэ республика уонна Россия выставкаларын тэрийэргэ үөрэммиппит, тэрийэ да турабыт. Быйылгаттан ол аан дойдутааҕы уопуту ылынан эрэбит. Бу ыһыахха этно диэн таҥас фестивале буолар. Онно билиҥҥитэ биэс омук дойдута кэлиэн баҕарда. Икки хонук устата киин куорат олохтоохторо, ыалдьыттара Түөсүүчэкэ талааннаах киһи үлэтин сэргии көрдүлэр-иһиттилэр. Ньурба улууһуттан кэлбит Владимир Саввинов араас быыстапкаларга өрүү да кыттар. Кини историяны, этнографияны анаан-минээн үөрэтэн, саха омук иһитин-хомуоһун туттар тэрилин оҥорор. Билиҥҥи дьон өйдөбүлүнэн фольклор иһит элбэх, хрусталь иһит элбэх көрүҥнээх Ото саха иһитин арааһа элбэх көрүҥэ элбэх баай. Ол иһин оҥоробун былыргы технологияны. Туохта арыыны саха арыытын туһанабын сылгы сыата ынах иһин сыатынан обработкалыыбын. Онон бөҕө буолар, көстүүлээх буолар. Өбүгэ төрүт үгэһин көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдии бу буолар маастар дьон дьулуһар дьулуһуулара. Ол иһин кинилэр бэйэлэрин дьарыктарыгар ыччат дьону уһуйаллар. Уус Алдан улууһун Бээрийэ нэһилиэгиттэн төрүттээх Арчы туосчуттар клубтара туоһунан моҕол ураһаны тигээри түбүк үөһүгэр сылдьаллар. Бүгүҥҥү быыстапкаҕа сүрүннээн бу Ураһаҕа киэргэл диэн быһайын тикпит көбүөрбүтүн аҕаллыбыт. Ону таһынан маастардар бэйэлэрэ тикпит үлэлэрэ Симэх галереяҕа эмиэ быыстапкаҕа туруталаатылар. Улахан үлэбитин аны хайын тигиэхтээхпит, өссө мантааҕар өссө улахан көбүөрү тигэрбит буолуо. Онно маастардар бары кыттыахтаахтар уонна эдэр ыччаттары иитэммит олору кытта көмөлөөн тигиэхтээхпит. Норуот эт илиитинэн уран тарбаҕынан чочуйан нарылаан таһаарбыта үйэлэргэ сүппэт-оспот барҕа баайа. Маныаха норуот үтүө үгэһин сайыннарар туһуттан үс сыллааҕыта республикаҕа сокуон ылыллыбыта. Оттон былырыыҥҥыттан кулун тутар биэс күнэ норуот маастарын күнүнэн бэлиэтэнэр. Билигин бары көрүҥнэр бары сайыннылар. Саха таҥаһа, саха көмүһэ, туос оҥоһуктарбыт, кыл оҥоһуктарбыт, муос үлэһиттэрбит. Ону таһынан бу биһиэхэ, биһи Сахабыт сиригэр Дьокуускай куоракка Россия таһымнаах улахан фестиваллар буолар буоллулар. Ол курдук бу муос оҥоһуктарга, туос оҥоһуктарга биһиги Россияҕа манныгы миэстэ курдукпут. Онон өссө төгүл норуот маастардарын үлэлэрэ хайда тураллар, хаачыстыбалара үрдүү турар. Онон биһиги инникитин даҕаны бу биһиги народнай искусство сайда туруо диэн эрэнэбит. Киһи кэрэни кэрэхсээн кэрэҕэ үөрэнэр. Оттон кэрэ диэн өйдөбүл билиҥҥи кэмҥэ ордук өрө тутуллуохтаах. Биир халыптаах, биир өйдөбүллээх, биир философиялаах табаар даже искусство да оннук буолбут бириэмэтигэр норуот бу бэйэтин бу төрүт культуратын уонна сиэрин-туомун, ыһыаҕын, хомуһун бу уонна оҥоһуктарын уонна дьэ буолдан оннук норуот бу глобализация ордук үчүгэйдик киирэр. Ол аата кини буолна бэриммэт биир өттүнэн уонна биир өттүнэн тэҥҥэ кэпсэтэр буолар. Онон бу наһаа улахан ис суолталаах быыстапка. Онон кэрэни кэккэлэтэр уус харахтаах талааннаах дьон саха омук кэскилин түстэһэр үрдүк аналлаахтар. Кинилэр сылга биирдэ субу курдук түмсэн, сиэдэрэй үлэлэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөн, олох кэрэтин үксэтэллэр. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Сергей Таюрскай, Саха сирэ, күнтэн күн.